Язмалы әкият китабы тирәләй тагы ла осраштык, дуҫтарым. Барыгыҙға ла сәлам. Алда килдең Ләйсән апай. Шулаймы ни, ҡыҙҙар? Һеҙ мине көтөп булдығыҙмы? Әйе, һағындык. Әкиәтен килә. Эй, минең аҡыллыларым, матурҙарым. Һеҙҙең күңелгә оҡшарлыҡ ниндәй әкиәт һөйләйем икән бөгөн? Батша ҡыҙы тураһында, өләсә тураһында. Минең матур ғына әкиәт тыңлағым килә. Аңлашылды. Һеҙҙең теләкте нисек үтәргә һуң? Барығыҙға ла оҡшарлыҡ ниндәй әкиәт һайларға икән? Вәт мәсәләм. Уны нисек сисәгә? Һеҙ ауылға ҡунаҡҡа ҡайтырға яратаһығыҙмы? Әйе, мин мәсетлегә тәүкәскә ҡатам. Мин бәпкә ҡутам һайһибәм. Минең Аҡбай исемле этем бар. Ауылдамы, Әҙилә? Әйе, мин һыйыр һалдым. Ә уның исеме нисек икән ул? Бөйрәкәйҙер мөғайын, шулай бит? Дуҫтарым, беҙ һеҙҙең менән өләсәй олатайҙарығыҙҙың мал-тыуарын теүәлләп тә бөттөк шикелле. Ә һеҙ беләһегеҙме, кешеләр йорт хайуандарын нисек ҡулға йәләштергән? Юҡ. Белмәйһегеҙме ни? Улайһа, бөгөн мин һеҙгә Рәшиҙә апай Мәһәҙиеваның ат менән һыйырға исемде кем ҡушҡан дигән әкиәтен һөйләп ишеттерәсәкмен. Йә, йәтешләп ултырығыҙ әле. Мин әкиәт һөйләйем. Ҡыҙҙар, һеҙ бына алдығыҙҙа ятҡан пластилиндан берәй йорт хайуанының һынын әүәләгеҙ әле. Азалия, һин нимә эшләйәсәкһең? Эт. Гөлназ, беҙҙең нимә эшләйәсәк? Бесәй. Мур-мур тип мыйылдап ҡына йөрөгән бесәйҙәй бит. Сулпан беҙҙең нимә эшләй? Быҙауҡа. Быҙауҡайҙы эшләйәсәк. Афарин, ягеҙ, һеҙ эшкә тотоноғоҙ. Бик боронғо заманда әбей менән бабай йәшәп ятҡан, уларҙың балалары булғанмылыр, юҡмылыр, ә бына мал-тыуар тотмағандар икән. Сөнки ул ваҡытта бит йорт хайуандары бөтөнләй булмаған. Һыйыр, һарыҡ, кәзәләр барыһы ла урманда, йылға, тау буйҙарында йәшәп ятҡандар икән, ти. Бабай көнө-төнө һунарға йөрөгән икән, ти. Улар емеш-еләк йыйып, балыҡ тотоп, йәнлек аулап көн күргәндәр икән. Бер ваҡыт бабай һунарҙан бик ҡаты уйға батып ҡайтҡан. Әллә юлың уңманымы, бабай? Ниңә кәйефең юҡ? Тип ҡаршылаған уны әбейе. Ә бабай өндәшмәгән, тәүҙә ипләп кенә яурынынан мылтығын сисеп һалған, шунан арҡаһындағы моҡсайын бушатҡан да, йәтешләп кенә ултырып, былай тип һүҙ башлаған. Юлым бөгөн бигерәк уңды. Мин бик матур хайуан күрҙем, тигән ул. Ул бығаса күргән бер генә хайуанға ла йәнлек кейеккә лә оҡшамаған. Ул шундай һомғол кәүҙәле, һиҙгер ҡарашлы, ә ялан буйлап сапҡанда, ебәк ялдары елгә елберләп бара. Мин уны ағас артына йәшеренеп тә, ҡыуаҡ аҫтына боҫоп та күҙәттем. Һуң, атырға кәрәк ине. Ат, һуң, тигән әбейе. Юҡ, әбей, атырға ҡулым бармай уға. Мин уны нисек тә өйгә ҡыуалап алып ҡайтырға итәм, тигән бабай. Иртәгәһенә бабай таң менән тороп арҡан ишә башлаған. Теге хайуанды нисек тә тотоп алып ҡайтыу инде уйы. 3 көн, 3 төн башлатҡан ул. Шунан, ниһайәт, үҙенең иң мөһим һунарына сығып киткән. Көн кискә һарҡҡанда ғына бер хайуанды арҡан менән етәкләп ҡайтып ингән ул. «Әбей!» тип ҡысҡырған ул. «Һин ат та ат тигән хайуан ошо була инде?» Әбей был хайуанды күреү менән хайран ҡалған. Ниндәй буйһын, ҡайсыланып торған ҡолаҡтар, ялдары һуң. Улар байып барған ҡояш яҡтыһында алтынланып, ялтырап тора икән, ти. Ҡарашы ҡалай аҡыллы, ғорур, ат имеш, тип ҡуйған әбей ирекһеҙҙән. «Эйе, әйҙә ат тип исем бирәйек беҙ уға», тип көлгән бабай. Шул көндән башлап ат әбей менән бабай ҡулында йәшәй башлаған. Бабай уға матур итеп аҙбар эшләп биргән,
эйәр ҡамыт, арба сана этмәләгән ди. Улар бергәләп һунарға йөрөгән. Бабайҙың ҡыуанысының сиге булмаған. Югәнемә көмөштән кәтедем, ҡулдарымда һары ҡайыш теҙген. Ҡыҙыл юрға ялдарын уйнатып, йүгерә саба болондар буйлатып. Ҡыҙыл юрға ялдарын уйнатып, йүгерә саба болондар буйлатып. Ҡыҙыл юрға ялдарын уйнатып, йүгерә саба болондар буйлатып. Күрдем инде көмөш йүгәнеңде, һиҙҙем инде ниңә йөргәнеңде. Ҡыҙыл юрға ялдарын уйнатып, йүгерә саба болондар буйлатып. Ҡыҙыл юрға ялдарын уйнатып, йүгерә саба болондар буйлатып. Ҡыҙыл юрға ялдарын уйнатып, йүгерә саба болондар буйлатып. Ашыҡмай шул йүгән кейҙерергә, ғорур башын түбән әйҙерергә. Ҡыҙыл юрға ялдарын уйнатып, йүгерә саба болондар буйлатып. Ҡыҙыл юрға ялдарын уйнатып, йүгерә саба болондар буйлатып. Ҡыҙыл юрға ялдарын уйнатып, йүгерә саба болондар буйлатып. Үпкәләмә инде ҡыҙыл юрға, саҡыралар беҙҙе оҙон юлға. Ҡыҙыл юрға ялдарын уйнатып, йүгерә саба болондар буйлатып. Ҡыҙыл юрға ялдарын уйнатып, йүгерә саба болондар буйлатып. Ҡыҙыл юрға ялдарын уйнатып, йүгерә саба болондар буйлатып. Йүгерә саба болондар буйлатып. Көндәрҙән бер көндө һунарҙан һуң ҡарт тағы шундай хәбәр һалған. Әбей, мин тағы бер хайван күреп ҡайттым бит әле. Уныһын да ҡулға төшөрөргә ине тигән ул ҡайтып кергәстә. Һуң, уны ҡайҙа ҡуяһың? Дип аптыраған әбейе. Ниңә аҙбарҙа ат янына һыйыр әле? Һыйыр тиһең инде. Үҙең ҡараһың улай булғас, дип яуаплаған әбей. Һыйыр, һыйыр тигән бабай. Ҡара әле бабай. Баянан бирле һыйыр да һыйыр тибеҙ. Исеме һыйыр булыр инде улай булғас. Бар, алып ҡайта һал инде, дигән әбей бабайына. Шулай итеп улар һыйырлы ла булып киткән ди. Ә бына һарыҡты алып ҡайтҡанда, әбей менән бабай нимә тип һөйләште икән? Ҡыҙҙар, белмәйһегеҙме? Юҡ. Был хаҡта үҫкәндәрем, мин һеҙгә икенсе юлы һөйләрмен. Яраймы? Ярар. Элек рәхәт булған. Аҡса кәрәкмәгән. Урманға барғандар да атлы, һыйырлы булғандар тимәксеһеңме? Әйе. Әкиәттә шулай инде. Ә ысынында иһә Сулпан, йорт хайвандарын ҡулға эйәләштереү тап шулай әкиәттә һөйләгәнсә булған да инде. Кешеләр янында ҡурала йәшәргә өйрәнгәндәре йорт хайвандары булып киткән, ә урмандан башҡа ерҙе үҙһенмәгәндәре ҡырағай хайвандар булып ҡалған. Вәт, әлдә боронғо тәү тормош кешеләре уларҙы ҡулға эйәләштергән әле. Әтеүһә һөт, ҡаймаҡ, май, эремсек ашай алмаҫ инек. Башалтай ҙа кеймәҫ инек, ҡымыҙ ҙа эсмәҫ инек. Балда самасынык.
Һай зирәктәр, белмәгән нәмәгез юк. Әкияткә ышанып, тормыштың кадерен белеп, гел шулай алсак балалар булып калыгыз, яме? Кыздар, мин әкият һөйләгәндә эшләгән хайван һындарыгызды күрәтегез әле миңа? Яле Сулпандыкын карыйк. Сулпандың был Базау. бозауы бит, карагыз әле, матур гына төстән, шудай югырып сабып китеп барган бозауды эшләгән ул, әйме? Бик матур килеп сыккан, мәле тот. Ә хәзер без Әдиләнең эшен карыйбыз. Әдилә безнең Эт. эт эшләне. Әдиләнең эте хуҗаһы артыннан югырып китеп бара, әйбет. Әйе. Афарин, Әдилә, бик матур килеп сыккан. Ә бына был Гөлназдың бесәе. Ул койма башында ултыра. Ана үзенең койрыктарын кайлатып төшереп куйган ул. Шунда мыраулап кына тик ултыра икән, әйбет. Афарин, кыздар. Шәп эшләгәнһегез. Миңә һезнең эшләрегез бик охшаны. Ә һезгә минең әкиятем охшанымы? Әйе. Улайһа, әкият китабы тирәләй, тагыла бер осрашканга тиклем хушлашабыз.